Lagi di channel kali ini kita akan mengupgrade atau menambah kapasitas memori untuk server yang ada. Jadi penambahan 1 tera lagi. Jadi satu slot ini adalah 1 tera. Ada yang 2 tera 1 1 1 1 1 2 3 4 5 7 tera kapasitasnya. Kita menggunakan software FreeNAS, dan untuk motherboard sendiri sebetulnya tidak bisa menambah harddisk. Jadi kita menggunakan PCI to SATA untuk menambah kapasitas dari harddisk ini. Posisinya udah pas, dipaskan, kemudian kita baut agar dia tidak bergerak saat ini. Untuk sistemnya sendiri menggunakan SSD untuk booting. SSD-nya di tengah-tengah ini. Ini SSD-nya untuk booting. Kenapa kita menggunakan booting, tidak yang piringan untuk bootingnya? Karena lebih awet. Kabel SATA-nya dan kabel powernya kita pasangkan, usahakan tidak kebalik karena di situ ada bentuk seperti L, jadi kita harus paskan, dan jangan memaksa jika tidak muat. Setelah kabel SATA dan kabel power terpasang, dan kita pastikan lagi pada konverternya sudah terpasang dengan baik. Di sini ya, ini oke. Setelah selesai, saatnya kita coba. Kita sekarang akan melakukan pengetesan atau uji coba pertama, lalu setting, dan siap digunakan kembali. Server yang sudah ditambah kapasitas harddisknya yang 6 tera ditambah lagi 1 jadi 7 tera. Kabel-kabel di belakangnya dipastikan. Ya, kita akan menyalakan pertama. Ini sedang membaca port dari SATA-nya, port 0 atau 1. Jadi kita untuk booting kita pilih port 0.